Свернутые длинные, большие? Да, почему? Я не знаю. Сейчас занесу. А, подожди. Рождение Богородицы, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу Цареве и Богу нашему. Приидите, поклонимся и припадем Ему. Благослови, душе моя, Господа. Благословен еси, Господи. Господи Боже мой, возвеличился еси везде. Благословен Соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим выходящих в вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерарсе Русския зарубежныя Церкви, честне пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О стране сей, о властех и воинстве ея, и о всех верою и благочестием живущих в ней, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей Российстей, православных людех ея, во Отечестве растей несущих, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. Иже Избавителем единства от видимых и невидимых, в нас же утвердити единомыслие, братолюбие, благочестие, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже мой, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Работайте, Господи, со страхом и радостию, с трепетом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блаженны надеющиеся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воскреси, воскреси, Боже мой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господне спасение, Твое благословение Твое. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Слава Тебе, Боже. Паки и паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Господи, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, услыши мя, во имя великому Отцу нашему всеблаженному Фоме, благословенному святым многим, приидите, поклонимся, крест претерпев, погребения предадемся, яко спасем и воскресим из мертвых, спаси мя, заблуждающегося человека. Христос, Спас наш, еже ныне рукописание пригвоздив на кресте заглавие, смертную державу упразднив, поклоняемся Его преддверному воскресению. Воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Соархангелы, воспоим Христово воскресение, Той бо еси Избавитель и Спас душ наших, и в славе страшней и крепцей силе паки грядет судити миру егоже создай. Богу Твоим, внимавши гласу моления моего. Тебе, распеншегося и погребеннаго, ангел проповедав, Владыку, и глаголаше же нам: приидите, видите, идеже лежаше Господь, воскресе бо, якоже рече, яко всесилен, тем же Тебе поклоняемся, единому безсмертному, Жизнодавче Христе, помилуй нас. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто состоит, яко у Тебе очищение? Крестом Твоим упразднил еси юже древо клятву, погребением Твоим умертвил еси смерти державу, востанием же Твоим просветил еси род человеческий, сего ради вопием Ти, Благодетелю Христе Боже наш, слава Тебе. Потерпех, Господи, потерпе душа моя, в слове Твоем упова душа моя на Господа. Спасительную песнь поюще, от уст воспем: приидите вси в дому Господнем, припадем глаголюще: на древе распни Се, из мертвых воскреси, исцы в недре ходчих очисти грехи наша. Да стража утренняя, да нощи стража утренняя, да уповает Израиль на Господа. Весь привел еси себе, Тебе давшему преблаженнее жизнь совершенную, яко всеплодие живое, одушевленное, жертву благоприятную и пречистую, тем же молитвенник был еси благоприятен, бури низимая, вся верою поющие Тя, мучениче, и призывающие Тя, Феодоре. Яко у Господа милости много и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Семя возделав прилежно, всеянное слово в чистей твоей души, си умножил еси болезнь и страдания, и мудре положен в небесных житницах, нетленно обрел еси наслаждение, егоже ныне насыщаяся, блаженнее, Твоими ко Христу ходатайствы верно поющие Тя спасай. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Божественный столп был еси благочестия, пребогате, злочестивых капищ возгнушався, явча всесовершенна, и заколение благоприятно заклавшемуся Тебе ради чистя приводим, прославшему святую Твою память и чудес сокровища Тя сущим в мире даровавшему, Феодоре. Яко отверзится милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. На крест воздвиженный, плоти стружеме, и острыми стрелами уязвляем, и на древе протезаем, и мечи усекаем, и всякими хитростьми болезней окружаем, непреклонен, непобедим явился еси, силою на кресте пригвожденнаго, слава мученика, Феодоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днесь возсия паче дене всечестная память страстотерпца Христова, верных сердца невидимо просвещающий, облаки душ отгоняющий, действо благодати Духа. К Нему же, Мучениколюбце, воззовем: радуйся, иже верным явся, богодарованная благодать и чудес множество простираяй к тебе притекающим, Феодоре блаженне. Христа непрестанно моля, не оскудей вечных благ получити, верою творящим память твою. И ныне и присно и во веки веков, и ныне Богородиче, догматик глас вторый. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прежде всех законная благодати пришедший, якоже духу принадеяться наше обаяние, яко Дева родила еси, и Дева привела еси, вместо столпа огненнаго, Спасем вси, от всея души и от всего помышления нашего рцем: Господи, Вседержителю Боже, отец наших, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине, отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерарсе Русския Зарубежныя Церкви, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о стране сей, властех и воинстве ея, и о всех верных, благочестиво живущих в ней. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей Российской, православных людех ея, во Отечестве рассеянии, служащих, и о спасении их. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснобавленных создателех святаго храма сего и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и святейшем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сподоби, Господи, вече всех без греха сохранитеся нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвальное и прославленное имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаху на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправданиями Твоими. Господи, милость Твоя во век, дела руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Вечера сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мира, наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения старых грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных наших и мира миру у Господа просим. Прощения прежнего нашего мира и покоя нескончаемия у Господа просим. Христианской кончины живота нашего, безболезненной, непостыдной, мирной и добраго ответа на страшном судище Христове просим. Пресвятую, пречистую, благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Главы наша Господеви приклоним. Будет держава Царствия Твоего, Благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресение Твое, Христе Спасе, вся простеси смерть мою, и призвал еси Твое создание свести Ти, Господи, славу. Господи, воцарися от древуту, облечеся древом, Спасе, упразднил еси, юже от хлеба клятву, державу смерти погребению Твоему умертвил еси, просветил же еси род наш востанием Твоим, семже вопием Тебе, Животодавче Христе Боже наш, слава Тебе. Ибо утверди вселенную, яже не подвижится. На кресте явся, Христе, пригвождаем, изменил еси доброту здания, небес человечия убогое не показующе, копием ребра Твоя прободоша, евреи же печатати, Богу просиша, Твоея власти не ведуще, но за милосердие утроб Твоих прием и в погребении и тридневен воскресе, Господи, слава Тебе. Дому Твоему подобаете дни, Господи, в долготу дни. Животодавче Христе, боль и страсть претерпел и смертных ради, во ад же снисшед, яко силен, тамо Твоего пришествия ожидающие исхитив, яко от зверя крепкого, рай вместо ада жити даровал еси, семже и нам, славящим тридневное Твое востание, даруй очищение грехов и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, втором, яко Ти заименита, и того наследника блаженства вси восхвалим верни, и ублажим по достоянию Феодора, доблега великомученика, вселенныя поборника. Молитвося Христу Богу о душах наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безнебесная Дево, яже Бога неизреченно заченши плотью, Мати Бога Вышняго, Твоих рабов мольбы приими пренепорочная, всем подающая очищение прегрешений, ныне наша моления приемлющи, моли спастися всем нам. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видество очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Свято Божество, веруйся, бысть помилуй нас. Свято Божество, веруйся, бысть помилуй нас. Свято Божество, веруйся, бысть помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, призри беззакония наша, Святый, посети исцеления немощей наших. Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, яко и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Всеприятне и Человеколюбиве всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Вышнему Богу, и на земли мир человецех благоволение. Слава Вышнему Богу, и на земли мир человецех благоволение. Слава Вышнему Богу, и на земли мир человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, что-то множиши отвергающии ми, вновь прославит мя Бозе глухой души моея, не сотвори ему, Бозе, ему. Иже Господи, Заступник мой еси, слава моя, и вознесаяй главу мою. Желах сем с Господом желах, и услыша мя от горы святыя своея. Аз уступисах и востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся темлете от наступающих на мя. Воскреси, Господи, спаси мя, Боже мой. Яко Ты поразил еси вся враждующия ми своя, зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, и на любящих Его благословение Твое. Аз уступисах и востах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене, яко стрелы Твоя удоши во мне, и утвердил еси на мне руку Твою. Днесь исцелени кости мои костя гнева Твоего, днесь мир в костех моих костя греху моих. Яко беззакония моя превзыдоши главу мою, яко бремя тяжкое мое возтяготеши на мне, во смерть легши иссохниша раны моя от лица безумия моего. Пострадах есмь яко овцы до конца, языце лице Твое угождах, яко леармия моя наполнихся поруганием, и несть исцеления плоти моей. Озлобен бых и смирихся до дела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желание мое, и воздыхание мое от Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави мя сила моя, и свет очей моих, и то несть со мною. Друзи мои и средни мои ко мне приближишася и сташа, и ближнии мои одалече мене сташа, и нуждахуся ищущии душу мою, и ищущии злая мне кладу луку суетная, и льстивны веси поучахуся. Аз же яко глух не слышах, и яко нем не отверзаяй уст моих, и бых яко человек неслышащий, и не имаяй во устех своих обличения. Яко на Тя, Господи, уповах, услышиши, Господи Боже мой. Яко реку, да никогда порадуются врази мои, и внегда протяжасися ногам моим, на мя велеречиваша. Яко аз на раб наготову прежде мя предо мною был. Яко беззаконие мое аз возвещу, и повекуся о грехе моем. Врази же мои живут, и укрепишася паче мене, и множишася ненавидящии мя без правды, воздающии ми злая за благая, облакаху мя, занегонях благостыню. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Во мне помощи моей, Господи, спасения моего. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Во мне помощи моей, Господи, спасения моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренюю, возжадат Тебе душа моя, коль в множестве себе плоть моя, в земли пусте, непроходне и безводне. Тако во спасении лице Тебе видети силу Твою и славу Твою, яко души милость Твоя паче живот устне моих похвалися Тя. Тако благословю Тя в животе моем, о имени Твоем возтяжу рце мои. Яко от туга и масла исполнится душа моя, и уста моя радостию восхвалят Тя уста моя. Аще поминахся на постели моей, на утренних поучахся Тя, яко был еси помощник мой, в кровли крил Твоих возрадуюся. Крепият душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Тиже всего искаша душу мою, внидут в преисподняя земли, предадася в руки оружия, часто ли свободу. Царь же возвысит лицо о Бозе, похвалится всяк лице им, яко сократишася уста глаголющих неправедная, на утренних поучахся Тя, яко был еси помощник мой, в кровли крил Твоих возрадуюся. Крепият душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже спасения моего, во дни воззвахи в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися, пред мене бых с нисходящими в ров, бых яко человек без помощи в мертвых свободе, яко ясень нисходящий в гробе, ихже не помнусти к тому, идти от руки Твоея до мгновения выша. Положиши мя в рове преисподнем, в темных еси несмертнии, на мне утвердися ярость Твоя, вся вода Твоя навел еси на мя. Удалил еси зла моих от мене, положиши ми мерзость себе, преду бых, нисхождах. Очи мои изнемогося от нищеты, воззвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руце мои. Еди да мертвыми твориши чудеса, или умраченные воскресят, и исповедаются Тебе? Еди да повест кто во гробе милость Твою, и истину Твою в погибели? Еди да познаны будут во тьме чудеса Твоя, и правду Твоя заявит забвение? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утром молитва моя предварит Тя. Господи, Господи, презревши душу мою, отвращаеши лице Твое от меня. Нищ есмь аз, и в труде трудности моя, вознесшийся смирися изнемогох. На мне прейдоша гневы Твои, устрашения Твоя возмутиша мя, обойдоша мя яко вода веси, содержаша мя вкупе, удалил еси от меня друга искренняго, не знаемых моих от страстей. Господи Боже спасения моего, во дни воззвахи в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго благих желания твоя, обновится яко орле юность твоя. Творяй милостыни Господи судьбу всем обидимым, сказав пути Своя Моисею, и сынам Израилевым похотения Своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив, не до конца прогневается, неже во век враждует. Не по беззаконию нашим сотворил есть нам, неже по грехом нашим возлял есть нам. Яко по вознесении небес от земли, утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоят восток от запада, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыну, щедрит Господь боящихся Его. Яко Той познал создание наше, помянул, яко персть есмь мы. Человек яко трава, дни его яко цвет севни, тако отцветет. Яко дух пройдет в нем, и не будет, и не познает тому места своего. Милость же Господня от века до века на боящихся Его, и правда Его на всех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси укрепил престол Свой, и царство Его всем обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, всеми крепостию творящии слово Его, услышите глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте во владычестве Его. Благослови, душе моя, Господа, на всяком месте во владычестве Его. Благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, душе, моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей, и не внидем в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобой всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил еси землю живот мой, посадил еси темных, яко мертвыя века. И уны во мне дух мой, и смятеся сердце мое, помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная, к Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене и уклони снисходящая кровь. Услыши, но сотри ми зовтра милость Твоя, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя, правдою Твоею изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею подобиши враги моя, и погубиши вся стяжающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не внидем в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не внидем в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О слышании мира и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме всеми с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем святейшем патриарсе Кирилле и о господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерарсе Русския Зарубежныя Церкви, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем Христе людях Господу помолимся. Господи, помилуй. О стране сей, властех и воинстве ея, и о всех верою и благочестием живущих в ней Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей Российстей, православных людех ея, во Отечестве рассеяния сущих и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Иже избавити люди Свои от грабителей и небедителей, в нас же утвердити единомыслие, братолюбие, благочестие Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. и о спасении их Господу помолимся. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Востари бо Господь, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в веки милость Его. Господь явися нам. О пришедшем и идущем во имя Господне противлегся им. Господь явися нам. Мир повем дела Господня. Аминь. Боже, Боже, сиждущий еси престоле, Господи Моисей, еси дивен во очесех наших. Господь явися нам. Благословен грядый во имя Господне. Века смешаются скорбеже воззеле светлый, отрадуются предстанием блаженства. Века же умершия от преисподней воскресил еси, со сил небесных взыв, жизнь наша вся, Боже, слава Тебе. Господи, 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 помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедавшеся языцы и люди, пущшеся тщетны, плясавше цари и земские князи, собравшеся вкупе на Господа и на Христа Его. Расторгнем узы их и отвержем от нас ига их. Жемы на небесех посмеется им, и Господь поругается им. Тогда возглаголет к ним: гневом Своим и яростию Моею сметет Я, аз же поставлен есмь царь на него над Сионом, горою святою Его. Возвещаю повеление Господне: Господь рече ко мне: сын Мой еси ты, Аз днесь родих тя. Проси от Мене, и дам ти языки достояние твое, и одержание твое концы земли. Упасеши я жезлом железным, яко сосуд искусенниче сокрушиши я. И ныне, цари, разумейте, накажитеся, вси судящии земли. Работайте Господеви со страхом и радуйтеся Ему с трепетом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, неже гневом накажеши мене. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь. Исцели мя, Господи, яко смятошася кости моя, и душа моя смятеся зело. И Ты, Господи, доколе? Обратися, Господи, избави душу мою, спаси мя ради милости Твоея. Яко несть в смерти поминая Тебе, во аде же кто исповестся Тебе? Утрудихся возкликанием моим, измыю на всякую нощь ложе мое, слезами моими постель мою омочу. Смятеся от ярости око мое, обветшах во всех вразех моих. Отступите от мене, вси делающии беззаконие. Яко услыши Господь глас плача моего, услыши Господь моление мое, Господь молитву мою прия. Да постыдятся и смятутся вси врази мои, да возвратятся и устыдятся зело вскоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко речете души моей: приметай по горам, яко птица. Яко согрешнии нарекоша лук, уготоваша среду в поле состреляти вам, братсе, правыя сердцем. Зане яже ты согрешил еси, и не разрушиша. Праведник же что сотвори? Господь во храме святем Своем, Господень на небеси престол Его, очи Его на нищаго презирается, верзы Его испытаете, сыны человеческия. Господь испытает праведнаго и нечестиваго, любя еже неправду ненавидит свою душу. Подожди на грешники сети, огнь и жупел и дух бурен чаша их. Яко праведен Господь и правду возлюби, правоты виде лице Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки и паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Камень гробный запечатал еси, ним возбрани, камень веры воскреси, подал еси всем, Господи, слава Тебе. Благословен Господи, Боже, оправданием Твоим. О Христе, соборе дивися, пленившася, святое Спасе преподобивша, и собою Адама возвысивша, Благословен еси, Господи, Боже, оправданием Твоим. Почто раскинулся истязаний, оченицы распаляете, Благословен еси, Господи, Боже, оправданием Твоим. Зело рады мироносицы сещаху, по гробу Твоему рыдающия, со присноднем ангелы вечернья, яко вы присно не плачете, воскресения же апостолом взыдете. Благословен еси, Господи, Боже, оправданием Твоим. Мироносицы же быстрее пришедшия, по гробу Твоему, Спасе, рыдаху, ангелы же вечер глаголят, что смертными живот помещаете, яко Богу воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сыну и Святому Духу. Святей Троице, воистину сущий, всем миром оздающи, святая святых сый, Господи, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Жизнь от Отца рождши, прихватив Адама, избавил еси, радующия печаль Христа дала еси, падшия Со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благословися имя Твое, и прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. По страсти шедше во гроб жены Его, яже помазати тело Твое, Христе Боже, видеша ангелы во гробе ужасошеся, глас услышаху от них, яко воскресе Господь, даруя мира велию милость. Вонмем, премудрость, вонмем, прокимен глас вторым: Востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси, и сонм людей обыдется. Востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси, и сонм людей обыдется. Господи Боже мой, на Тя уповах, спаси мя. Востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси, и сонм людей обыдется. Востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси. И сонм людей обыдется. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во воздвижении силы Его. Всякое дыхание. Присподобитеся нам слышания святаго Евангелия, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Марка святаго Евангелия чтение. явился прежде Марии Магдалине, из нея же изгна семь бесов. Она же, шедши, возвести с Ним бывшим, плачущимся и рыдающим. И они, слышавше, яко жив есть и виден бысть от нея, не яше веры. О сих же двема от них грядущима явися инем образом, идущима на село. И та, шедша, возвестиста прочим, и ни тема веруяша. Последи же возлежащим им единому на десяти явися, и поноси неверствию их и жестокосердию, яко видевшим Его воставша, не яша веры. И рече им: Шедше в мир весь, проповедуйте Евангелие всей твари. Иже веру имеет и крестится, спасен будет, а иже не имеет веры, осужден будет. Знамения же веровавшим сия последуют: именем Моим бесы изгнут, языки возглаголют новы, змея возьмут, аще и что смертное испиют, не вредит им. На недужныя руки возложат, и здрави будут. Господь же убо по глаголанию Его к ним вознесеся на небо и седе одесную Бога. Они же исшедше проповедаша всюду Господу поспешествующу и слово утверждающу. Последствующими знамениями. Аминь. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Воскресение Христово видевше, поклонимся Святому Господу Иисусу, единому воскресшему. Кресту Твоему поклоняемся еси, и скрывая воскресение Твое, Твоею славою, Твоего еси Бог наш, воскресение Его не знаем, имя Твое святое, прежде всех времен, поклонимся Святому Христову воскресению, всем поклонимся Христу Богу всего мира, всем воскресших Господа, Твое воскресение Его, распятие Его при Тебе, смерти Его смерть разруши, Слово Отцу и Сыну и Святому Духу, множество согрешений наших, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Множество согрешений наших, помилуй мя, Боже, по величеству милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскресе Иисус, окома, якоже прорече, же Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, посреди сирот христиан православных и ниспосланными милости Твоея богатыя, молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательств святительных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников и святых благоверных страстотерпцев, царя-мученика Николая, царицы Александры, царевича Алексия, царевен Ольги, Татьяны, Марии, Анастасии и всех новомучеников, исповедников Церкви Российския, преподобных и богоносных отец наших и преподобного и богоносного отца нашего Серафима Саровского чудотворца, святого великомученика Феодора Стратилата и святителя Иоанна, Иоанна, митрополита Московского, и всех святых, земли Российстей просиявших, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй Святилище, золота мне, человеколюбие, Единороднаго Твоего Сына, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, слава Господи, святому воскресению Твоему. Мирский князь блажи, емуже написахом вся заповеди Твоя не послушавше, крестом Твоим осудися, преразися бо Ти, яко смертну отпадеши власти Твоея державою, и немощную облечися. Пресвятая, слава Господи, кресту Твоему честному и воскресению. Силы немощных, воскресение падших и нетление умерших вынеси, Христе, плоти Твоея страсти, яко прославися. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пройдет сквозе дверь непроходную, заключенная утробы Твоея правды солнце чистое, и мирови возсияй, яко прославися. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. Мученик, яве светлость не украшаем, Добротворцу предстоиши Христу, от Него живот обряем, яко даров Ти заименит божественных, мучениче Феодоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Без семени отчея волею от Божественнаго Духа Божия зачала еси Сына, и плотью родила еси, Иже из Отца, без Матере, нас же ради из Тебе без Отца. Слава Господи, святому воскресению Твоему. Отверстие по образу мя рукою Твоею создал еси, и сокрушенна паки персть смертную за грех, Христе, сошедшаго воскресил еси. Слава Господи, кресту Твоему честному и воскресению. Мертвся, беззаконным обвинився, сияя же нам венцем славы, Христе, явился еси от воскресения. Пресвятая Богородице, спаси нас. чрево пространнейшее небесно Своим, имже Адам на небесех радуясь живет. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. Ополчение злочестивое, яко воевода силен, победил еси, и строптиваго змия вси хитрости попрал еси. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. Ополчение злочестивое, яко воевода силен, победил еси, и строптиваго змия вси хитрости попрал еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты единосущим на земли, паче еси со благих ходатаица, Мати Божия была еси, тем людей радуйся вопием. Твоя Пресвятая Богородице, живения жизни Источниче, и всех сокрушенных духовно приди Божественней Твоей славе, венцем славы сподоби. Господу Богу молимся. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Преславную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси Бог наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мужеством души веру облакися, и глагол Божий, аки копие в руку взев, врага победил еси, мучеников при вере Феодоре, с ними Христу Богу моляся, непрестанно о всех нас. Пришел еси от Девы, не познанный ангел, устом Господина плотся, и спас еси земное человека, всем заботясь, слава Тебе, Господи. Слава, Господи, святому воскресению Твоему, предстоишь и судиши, яко судим, Боже мой, не вопия, Владыко, суди сместа языком, имже страстию Твоею, Христе, вселение соделал еси спасение. Слава, Господи, Кресту Твоему честному и воскресению, побеждена бысть смерть, смерть пленяя, адова врата всея Отцу Богу разорзшуся, яже паче естества вся ми даровавшуся. Пресвятая Богородице, спаси нас. Законом в естественных храмех едина Дева, рождши владычествующаго Тварию, сподобилася еси божественнаго звания. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. Уязвил еси змия, уязвити тя хотящаго, и терпеливыми сопротивлении мученик явился еси, поя прилежно тя укрепившему. Слава силе Твоей, Господи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Нискузапрашенно родила еси, о Дево, и по Рождестве явилася еси девствующей папе, темже немощными гласы, еже радости Тебе, Владычице, верою несомненною взываем. Отдай Богу, и человеком был еси, Христе Боже, Тобою Бог Владыкою был человек, Отцу Твоему от души привидения, Слава, Господи, святому воскресению Твоему. В гробе, Христе, преисподнем положише Тя бездыханна, мертва, но Твоею язвою забвенная, мертвая, иже во гробех спящая, уязвлен собою воскресил еси. Слава, Господи, кресту Твоему честному и воскресению. Естеством человеческим страстью же и смерть избыл еси, иже бесстрастным невещественным Божеством обестливый, умерщвленный, Христе, от преисподних адовых воскресил еси. Пресвятая Богородице, спаси нас. Житию и плоти моей свет возсияй, и дряхлость греха разруши напоследок, от Девы без семени во плоть вся вышни. Святый великомученике Феодоре, моли Бога о нас. Окроплением плотских кровей восставил еси демонскую на пагубу приносимую кровь, непобедимый Феодоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя оружие непобедимое на враги предлагаем, Тя утверждение и надежду нашего ко спасению Богоневесты стяжахом. Слава, Господи, святому воскресению Твоему, единему по человеком первым Адамом, дремля в мир вниде смерть, и единем воскресения Сыном Божиим явися. Слава, Господи, Кресту Твоему честному и воскресению. Пуст ад и испровержен бысть смертию единаго, еже во многое богатство сокровиществова един от всех нас Христос истощил есть. Пресвятая Богородице, спаси нас. Вопием Ти, вси истине Богоматере, прогневовавшия рабы избави, единая Богодерзновение к Сыну имаши. Святый великомученике Феодоре, моли Бога о нас. Победил еси усердием дерзостным низлагающих на кресте простер, и гвоздьми прободаем, блаженне изображая спасительную страсть Зиждителя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О чудо всех чудес новейшее, яко Дева во утробе вся содержащаго неискусоможно заченши, не тесно вмести. Божественное всечестное, совершающее празднество, Богомудрие Богоматере, прейдите руками воскресшей, от неумершегося благослови. Паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. За мир и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскресл еси от гробов, всесильне Спасе, и ад видев чудо ужасеся, и мертвии воставше, Твоя же видяше, страдуются Тебе, и Адам веселится, и мир, Спасе мой, воспевает Тя присно. Богопротивное веление, беззаконную жаду мучителя, высокогорье вознесло есть, Христос же прозрев, благочестивым пророком, суду Богу сы благословение предоставлен. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. Не терпел еси, Владыко, за благоутробие смертию человека зрети мучима, но пришел и спасен еси, Твоей кровию человек быв. Си благословен и преблагославен Бог отец наших. Слава, Господи, кресту Твоему честному и воскресению. Спасл еси уязвленнаго языком завистию человекоубийцы, Твоеземе вольным угрызением, водою бо страстию исцелен еси, пребожественный Отце, в Боге препрославлен. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мерзок иже не преповели в Тя, Девы, Сына, единаго от препетыя Троицы, несомненною верою и языком вопия: Пребожественный Отце, в Боге препрославлен. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. В пещи твоих подвигов, мучениче славне, вещь злочестия попалил еси, и светило благочестия появлен еси, благословен еси в храме славы Твоея, Господи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вышняго священная, божественная селения, радуйся, Тобою подадеся радость Богородице зовущим, благословенна Ты в женах еси, всенепорочная Владычице. Слава, Господи, святому воскресению Твоему! Ты моя смертная делал еси щедрым бессмертие востанием Твоим. Семже веселящеся благодарственно воспевают Тя избраннии люди, Христе, зовущии Тебе, пожертвовав еси воистину смерть победою. Слава, Господи, Христу, Твоему честному воскресению! Избавити от истления сошедш в преисподняя, Слове Божий, Егоже создал еси, Христе, силою Твоею божественною, и без истления сотворь, славы присносущная Твоя причастника соделал еси, да поет зовущих вся тварь и превозносит Христа во веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Воистину Тя, Чистую, проповедующе, славим Богородицу, ибо единаго родила еси, от Троицы воплощенна. Емуже со Отцем и Духом вси поем, да поет Господа вся тварь и превозносит во вся веки. Святый великомучениче Феодоре, моли Бога о нас. На Тя уповав, мени ради крест и смерть претерпевшаго, на крест воздвигохся, Владыко, и уязвляем стрелями и лютым прикасаяся ранам, Господи, вопиял еси, мучениче, стражда. Добремудрине Феодоре. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты едина во всех родех Дево Пречистая, Мати явилася еси Божия, Ты Божества была еси жилище, всенепорочная, не опалившася огнем неприступнаго света, темже вси Тя благословим, Мария, Бога Невесту. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поющии и превозносящии во вся веки. Отроки благочестивые от печи, от Рождества умирающих спасляя, тогда богообразуемая, ныне же действуемая, вселенную всю вознесая песни Тебе, Господа пойте Его и превозносите Его во вся веки. и естество человеческое вознес, на отчем посадил еси престоле, с нимже ныне Тебе грядущу, покланяющеся, величаем. Слава Господи Христу Твоему честному воскресению, Иже Своею смертию смерть одержаго, силою упразднившему, Богу вси вернии поклонимся, яко Иже от века мертвыя совоскреси, и всем подает живот и воскресение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Юже изволил еси, Владыко, приими милостивно молитвенницу Матерь Твою о нас, и Твоея благости всячески исполнятся, да Тя вси яко Благодетеля величаем. Святый великомучениче Феодоре, моли Богу о нас. Ныне со блаженными соборы и мученическими лики, яко украшен страдании, соводворяяся и свеселяся, венец нося, предстоиши желаемому Тебе, Феодоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословенную Марию и Божию Матерь Деву приидите вси верою и любовию непрестанно восхвалим, Ияже ради обретши вечное радование. Всем дарованным называется просвещаем, владычество, еже безплотных умов естество, почитающия священное торжество Богоматере, и да вопием: Радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Паки миром Господу помолимся. Господи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесные, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Свят Бог наш. Яко Христос воскресе, никтоже да не верует, явися бо Марии, потом же виден бысть на село идущим, отынником же паки явися возлежащим един на десяти, ихже крещати послав, на небеса вознесеся, отнюдуже и сниде, утверждая проповеданное множество знамений. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты красен добротою и воевода благомощен, и славный во страдальцех воин, принеслся еси Христу и миру дар божественный, Феодоре, показался еси, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возсиявшее солнце, яко от чертога жених из гроба днесь, и ад пленив, и смерть упразднив, Тебе росшая молитвами свет к нам ниспосли, свет, просвещающ сердца и души, свет, ходити всех наставляющ на стези повелений Твоих и на путь мира. Всякая душа Господа, хвалите Господа с небес, хвалите Его, нижние, подавайте Хвалите Его, вси ангелы Его, хвалите Его, вся силы Его, всем подавайте Богу. Сотворите Молитеся Богу о святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Нарекут иудеи, како войне погубиши стригущии царя, почто бо не сохрани каменя жизни, или погребеннаго да дадят, или воскресшему да поклонятся, глаголюще с нами: слава множеству щедрот Твоих, Спасе наш, слава Тебе. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величести Его, хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его псалтири и гусли. Радуйтеся, люди, и веселитеся, ангел, седяй на камени гробнем, той нам благовести рек: Христос воскресе из мертвых, Спас мира, и исполнит всяческие благоухания. Радуйтеся, люди, и веселитеся. Хвалите Его в тимпане и листнех, хвалите Его во струнах и органе, хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да похвалят языцы и люди Христа Бога нашего, волею нас ради крест претерпевшего и во аде тридневновавшего, и да поклонятся Его из мертвых воскресению, имже просветишася всего мира концы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Магдалине Марии Спасово благовествующе из мертвых воскресение явление, неверующия ученицы поносими быша о жестокосердии, но знамениями вооружшася и чудесы ко проповеданию посылахуся. И Ты убо, Господи, к начальному свету вознесся еси Отцу, они же проповедаша всюду слово, чудесы уверяюще, темже просветившася теми славим Твое, еже из мертвых воскресение, Человеколюбче Господи. И ныне, Богородиче, глас Твой. Слава Тебе, показавшему нам свет. умерших, да творится воля Твоя, яко Ты еси Бог мой. Яко о Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет, проявляяй милость Твою верующим всем. Святый Боже, Сыновей смертных, помилуй нас. Святый Боже, Сыновей смертных, помилуй нас. Святый Боже, Сыновей смертных, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Воскресе, разрушил еси смерти, Господи, вся Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, вся услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине, отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первой иерархии русскей и зарубежныя Церкви, и всея во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И о всех верою и благочестием живущих в ней. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Стране нашей российской и православных людех, во отечестве России несущих, и о спасении их. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О блаженных и присноблагих создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, где лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спасения, посещения, прощения, оставления грехов рабов Божиих, братии святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Во святем и всечестнем храме сем труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Исполним утреннюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. благодати у Господа просим. Христианских наших безболезненный, непостыдный, мирный и добрый ответа на Страшном Судищи Христове просим. Пресвятую, Пречистую, Благословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Бог милости, щедрот и человеколюбия еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Господи. Есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Премудрость. Благослови. Благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Боже, святых православных и верно-православных христиан во веки веков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейших, мирных, славнейших и знаменитейших Серафим, без истления Бога Слова рождших, сущих Богородицу величаем. Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, преподобного и богоносного отца нашего Серафима Саровского чудотворца, святаго великомученика Феодора Стратилата, иже во святых отца нашего Феодора, епископа Суздальского, святых и праведных Бога отец Иоакима и Анны, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви Богу нашему. Милость и суд воспою Тебе, Господи, пою, разыми козни непорочны. Когда приидеши ко мне, преграждах незлобие сердца моего посреде дома моего, не предлагах предочимым моим облечься конопреступною, творящих преступление возненавидех, не пред би мне сердце строптиво, уклоняющаго от меня лукаваго не познах, оклеветающаго ходатайств грешника своего всякого изгонях, гордым оком и низким сердцем съедеся. Очи мои на мерные земли возрождася со мною, ходя по пути непорочну всеми служаше. Не живяше посреде дома моего творя гордыню, глаголя неправедная не исправляше предочима моима, во утрие избивах вся грешныя земли, еже потребися от града Господня вся, делающия беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Егда снесший еси к смерти животе бессмертный, тогда ад умертвил еси блистанием божества, егда же и умершия от преисподней воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воинства словем истинным, страстосердчием небесным про царя воеводо предобрый был еси, Феодоре. Оружием ибо веры ополчился еси мудренно, и победил еси демонов полки, и победоносный явился еси страдалец, всем же тя верою присно ублажая, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что Тя наречем, о благодатная, Небо, яко возсиял еси солнце правды, рай, яко призебла еси свет нетления, Деву, яко пребыла еси нетленна, чистую Матерь, яко имела еси на святых Твоих объятиях Сына всех Бога, тогомая и спасися душам нашим. Стопы моя направи ко столице Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческия, сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, и научи мя оправданием Твоим. Да исполнятся уста моя хваления Твоего, Господи, яко да воспою славу Твою и весть им великолепие Твое. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресл еси от гроба, всесильне Спасе, и ад, видев чудо, ужасеся, и мертвии восташа. Тварь же, видевши, радуется Тебе, и Адам веселится, и мир, Спасе мой, воспевает Тя присно. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли поклоняемый и славимый Христе Боже, долготерпеливе, многовыносливе, многоблагоутробне, Иже праведная любя и грешныя милуя, Иже вся завыта спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, исправи же от наших заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякия скорби, зла, болезни, огради нас святыми Твоими ангелы, ополчением их силы нами наставляеми, да с ними в соединении веры и празднуем преступная Твоя славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним благослови, Отче. Боже, ущедри ны и благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Христе, Свете истины, просвещаяй и освящаяй всякого человека, грядущаго в мир, да знаменуется и на нас свет лица Твоего, да в нем узрим свет неприступный, и исправи стопы наша к деланию заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Твоея Матери и всех Твоих святых. Аминь. Яко ниспавшася от злых, благодатствуя воскресуем Тебе, Твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких глас смерти, радуйся, невеста небесная. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, преподобных и богоносных отец и матерей наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.